Aleksandra Majkłewski, powieści o kuńszce. Dzyl pierwszy, Krasner i Pollock na jednym obrazu. Przecygający do nowego domu w Springs na Long Island, Lee Krasner i Jackson Pollock ciele, że to prawie mdze pociątkich nowego ziece. Nowy budynek miał stworzyć Jacksonowi waręci do biotci z jego alkoholową chłeroscą. Tego prawie chcała Lee, mieć zdrowiego chłopa. Musiał se rozestać ze swoją ukłochoną whisky. Dopisze tedy będą mogli rzec tak jak kiedyś, bez trzysku, sztrydów i szkalingów. W nowy hecie będą tańcować do padniancy, kłechać sa, a później kerbić łaziecem i kuńszce. Wkoło budynku był peśny łegard, w jakim rosło wiele drzew i krzów. Krótko stojała stodoła. Jackson do razu przerobił ja na swoja warkłewnia. Brykłował wiele remu do swoich wielgoformatowych kompozycjów. Lee malowała na przandrze. Było tam mało placu, ale i tak redowała sa, że może sa zamknąć i chłec na sztut stać sa niezanależną artystką, welną et taksowani przez Jacksona. Byłem dla niej nie leno chłopa, ale tyś mystra i mentora. W nowy hecze nie pozwalała mu wchadać do swojej warkłewni. Łed z zaczątku so udbała, że nie wpuszczę go do swojego remu bez chudciszy zupowiedzy. Łęca na to zgładzał, bo tyś całyma dniama malował w stodole swoje ekspresyjne kompozycje. To były dobre dnie. Obydwie warkłewnie wyfulowały sałeniama terpentyny i farwy, a zginała pycha alkoholu. Jackson przestał pić. Nad abstynencją robił tak samo drangłe jak nad obrazama. W wolnym czasu wespół warzele, szpacierowele, a tej sej nawetka sadzele w kwiaty w krutopach, żeby ich łegard stywał so tak farwny, jak ich rzece w Springs. Lee czasama roiła o dziecku. Nie była dochjaż tak styry, miała 35 lat. Mogłaby jeść urodzec i wychływać córka albo syna. Chutko równa kłobudzała sa z tego snu i jak bumerang wracały wspomnienci chwil w tych tam latach, kiedy Jackson był całyma dniama użarty i zamykał sa w se tydzeniama. A żele uszło ta wrócę, a z nią te wszedci kłemudne dnie, często myślała Lee, ale chutko uciekała od wspominani, bo miała strach, że je przyłęły i zastoną jawernotą. Jednego dnia Jackson położył na podłoga wieldzie płótno i podsyska stolemne utwórcie energię zaczął je polewać farbą. Używał panzla, ale nie malował, leno chlastał farbą po całej wichrzyznie. Pozwał to techniką drippingu, kapani. Powstawały niespłydzywone wiele farwne sztyłte. Linie usadzały harmonijne ułożęci, a do tego pasowne farby tworzyły dynamikę obrazu. Swoje dokazy pokazał ich dryżce Peggy Guggenheim, która była bogatą kolekcjonerką kunsztu i sponsorką Pollocka. Od wiele lat płaciła Jacksonowi zachne stypendium. Powiesiła nowe obrazy w swojej galerii Art of this Century i malarski świat chutko rozlubił sa w nowym stylu artysty. Pokochała tę ekspresję też Lee. Obydwoje do czysta zagłębile sa w drippingu. Z czasa do ich rzecego wrócił alkohol. Czyli Jackson pił whisky, zdawało mu sa, że je lepszy malarza. Bez ograniczeniów. Taci welny i letci. Tej panzel sum, bez jego ingerencji, kłyt farwa na płótno. Z dnia na dzień farby zmieniwały sa w siarosce. Jackson wiele pił i zawzanto tłeżył. Tej sej, czej łebrys był wedle niego niedozbędny, rozdzerł płótna na szteczci i zniechęcony zasypiał spity na podłodze. Lee stojał okol niego wierno. Wykrywała go deką, podgłowa kładła mu podeszkę, a później zbierała z podłodzi dzyleci poniszczonych obrazów. Ale ich nie wyrzucała, nie. Zabierała do swojej warkłewni i parłączyła je z innymi elementami. Usadzywa kwelarze. Na płótnach kleiła dzyle swoich farwnych kartonów i rzeszyła je ze skrywkami obrazów chłopa. Powstawały harmonijne kompozycje. Na taci irt mogły być raza łekłemase, ale nie w wspólnym łóżku, a na płótnie. Jackson Pollock 1912-1956. Amerykański malarz, przedstawca abstrakcyjnego ekspresjonizmu. Lee Krasner 1908-1984. Amerykańska malerka, przedstawczka abstrakcyjnego ekspresjonizmu.